Merhaba, ben Sevil Akı. Kuruluş Osman dizisinde 5. sezonda Saadet Hatun karakteriyle beraber. Sete ilk geldiğinizde nasıl bir ortamla karşılaştınız? Biraz set ortamınızdan bahseder misiniz? Varsa bizimle bir set anınızı paylaşabilir misiniz? Setin zaten pilotosu o kadar bilinen bir pilotoydu ki önce bizi bir gezdirdiler, tanıttılar. O çok heyecan vericiydi. Hakikaten içinde olsak bile o pilotonun içinde dolaşmak çok mutluluk vericiydi. Daha sonra kostümler ve atmosferin içine girince her şey daha da gerçeğe bürünmeye başladı. Setin içinde en çok kostümle maceralarım oldu. Yani hep sadece kendim değil, hani bir de çevremdekiler de kostüme bastığın sürekli böyle bir trafik kazası halindeydim özellikle ilk bölüm. Ama işin o kadar hakim, o kadar iyi yapan bir ekip var ki gerçekten hani sanki 10 yıldır bu sette bu rolü oynuyormuşum kadar rahat karşılandım. Öyle olunca biz de tecrübelerimizi gerçekten o işini iyi yapan ekiple buluşturduğumuz zaman tatlı aksilikler dışında çok hızlı yol aldık diye düşünüyorum. Sizin gözünüzden Saadet Hatun karakteri nasıl biri? Saadet Hatun karakteri tarihteki birçok karakter gibi çok maskülen, dominant bir kadın karakteri. Ama benim Saadet Hatun'umu ben çok sahip çıkıyorum, çok seviyorum onu. Bildiğimiz tabii yeni gelen roller olduğunda çok uzun zamandır çok sevilen karakterlerin karşısına geldiği zaman önce onları düşman ve çatışan roller gibi algılıyoruz ama aslında oturacağı yerde o da kendi davasında haklı. O kadar da kızmayalım yani. O da bir iktidar savaşının içinde kocasıyla çok önemli bir beyi var, Yakup Bey, ailesi Mehmet, Gonca. Bu ailenin de çok merkezinde duran ve onu korumaya çalışan ve zarar görmemesini çalışan ve ne olursa olsun ilerlemeye çalışan ve o beyliklerin, Türkmenlerin başı olmaya çalışan bir kadın. Bence o kadar kızmayalım. Baştan öyle girdi ama seveceğiz bence Saadet Hatun'u. Kuruluş Osman hazırlık süreciniz nasıl geçti? Gerçekten uzun sürdü diyebilirim. Çünkü ben biliyorsunuz bu tip rolleri almak da kolay değildir. Ne kadar tecrübeli ve bilinen bir oyuncu da olsanız o kostümün içinde o gerçekliğe bir inandırmanız gerekir. Rolü aldıktan sonra en ufak kostüm detayından, saçından, makyajından, takılarına kadar gerçekten çok özenli bir ekip ve hiçbir şey geçiştirilmedi. Tamam bu olur ya denmedi. Yani her şey en ince değiştirildi, yapıldı ve sonra beklemeye başladım ben. Çünkü seyircimiz bilir 2. bölümde katıldım diziye. Gerçekten ilk set günü o kostümü giydiğimde de hazırlanmış ve ne diyorsun Mehmet diye ilk sahnemi çektiğimde de o kadını yaşıyor hale gelmiştim. Peki karakteriniz özelinde en beğendiğiniz aksesuar hangisi oldu? Şimdi yüzükler, beni tanıyan seyirciler bilir benim yüzüklerim çok önemlidir. Normal hayatımda da diğer oynadığım rollerde de yüzükler benim için çok kuvvet simgesi. Burada da yüzüklerim çok değerli çünkü ben ellerimi de çok kullanan bir oyuncuyum. Böyle kalbim gibi, ellerim kalbimin devamı gibi hissederim. Doğal olarak da elimde güçlü bir aksesuar olduğu zaman yani her rolün farklı bir güçlü aksesuar var. Yüzükler çok önemli ama bu yüzükler beni çok, Saadet Hatun'u çok hissettiren yüzükler. Tabii ki diğer aksesuarları da öyle ama benim için rolün aksesuarları çok değerli, Saadet Hatun'un da yüzükleri. Yayınlanan bölümler sonrasında size gelen yorum ve tepkilerden biraz bahsedebilir misiniz? Çevremde beni farklı rollerde görmeye alışmış yakınlarım için çok heyecan vericiydi. Çünkü biz oyuncular rolleri birbirine benzetmemeye çalışırız. Ben güçlü kadınları çok oynadım. Ama güçlü kadınların da renkleri ve boyutları olduğu için bu da benim içimde farklı renkte güçlü bir kadın olsun diye üzerine çok düşündüğüm bir roldü. Bence seyirci merak ediyor. Yani net bir kötü olarak da algılamadı ama bir potansiyel olarak hissettirdik. Ama bence de zaten Saadet Hatun her zaman bir potansiyel. İyi olarak da kötü olarak da. Aslında her insan gibi. Bu sene 5. sezonda yeni başladık. Bence çok maceralı bölümler bizi bekliyor. Her biri birbirinden pırlanta rol arkadaşlarımız var. Onları tanımaktan da çok mutluyum. Onlar uzun zamandır bu diziye çok önemli değerler kattılar. Ben de her zaman takımın adamı olmayı çok seven bir oyuncu olarak işe ben de kendi oyunculuğumla, kendi kişiliğimle, kendi enerjimle değer katmak için buradayım. Hepimize iyi yolculuklar olsun.